Dugot Tinapalabas. Tinapalabas. Napuntaan titakyag nila kay Ignas. Dagos nga inarayat da Ruben ken Lindon. Ngem na ko na tilakay nga awan tirumbang apagdanaganda. Iti sana nagbayag. Timteng dagiti daduma a soldado akakadwa ni General Barbosa. Nakuna nila kay Ignas nga agsanog dalangan iti laban tapno saan da maisagmak. Iti sabali a bangir. Apurido ni Fortesa. Gaputa nakalibas da Ruben, Lindon, ken lakay Ignas iti pagrarangatanda. Nagbutengmet ni Doña Dolores iti dayta anaamuan na. Kabayatan na. Agpalpaliiw ni Unyol. Itagagayem. Denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Madlaw ang mabot-boteng ni Big Boss. Ipagarup na arumaot da Ruben kan Boss Lindon diti mansyon. Iso pagsagsaganaan na dagiti boy. Unyol! Anya ter aramidam dito'y pasilyo ti mansyon. Agpalpaliiw ka kadi. Doña Dolores. Songbatan na kunyol. Adda ka di pang panggapam adakas. Awang, Doña Dolores. Apay ko mga garamit akit itakas. Diyak maramit na ita. Rumbang lang. Kaasi ka lang no garamid kay ti saan anasaya at dito'y mansyon. Mariribukan na klaunay ang kalignas. Sigurado adinak tumapakawan ni Diana. Dumteng to ti panawan, nga ilawlawag mo ti amin ken kuana. Di ka mapukawan itinamnama. Patjek ang maawatan na kanto. Ang kalignas. Ipakitam to tinasneban na panagbalbaliw mo, Lindon. Narigat nga agpaiso ti mamakawan. Nang runa, nudakkel tinagbasulam. Babaan iti panagkidaw, ken nasayaat at panakisarita. Patjek, matignay to ti kaunggan na, ket mapakawan na kanto matlaang. Kas itinaibagakon ang kalignas. Jak amuno kasanon to arugyak ti agpakawan kini Diana. Ngamnoan yan tuman ti agbalin a desisyon na. Nasken nga aklunak. Kumustan ti sugat mo ang kalignas? Makariknaak payla ang itibasit nga ut-ut, Ruben. Ngam awan ti rumbang apagdanagan yu ken ni Lindon. Kasano na makita ni Manang Celia ti sugat mo, Uncle? Siyak tulatan ti makaamu amang ilawlawag ken kuana. No saan ladimtang dagiti nagado a soldado a kakadwa ni General Barbosa. Nalabit anatay kumaitanday dyan, General. Wan Ruben. Nasaysaya atin ang nagsanod tayo iti laban. Ngam ti maisagmak tayo atalo. Saan abalay? Naiparik na tayo matan kini General Barbosa. Tigagam tayo nga agibalas. Nasublyan tayo tinapalabas. Agmay-may sa kayo laidi alumablaban iti grupo ni Mr. Fortesa ken General Barbosa. Pudno day ta, Ruben. Nujak aramiden ti lumaban. Siyak mo ti maisagmak. No si bibiyag payla kumaday di agi lang amayo. Idi payla ang anarpuog ti grupo ni Mr. Fortesa. Ang kalignas. Nalabit at ti panawan tinang iturong. Ng agkikita tayo. Kanda kayo adwa ken ni Lindon. Timang ripuog iti grupo ni Mr. Fortesa. Madlawan na unag ti pampanunutan, Manong Lindon. Apay ka di? Ruben, pampanunutek ni Diana. Ado ti basol ko kata kayo. Dinadaal ko tinapintas a relasyon nyo kini Diana. Kasanon, no dinak mapakawan ni Diana. At dantugon daw ay panagsari tayo ka ni Diana, Manong Lindon. Mariribo ka na klaunay, Ruben.
Jak amunuan niya ti rumbeng nga ibagak. May sa babae ti inayat ta. Manong, Pudno nga gayata kini Dayana. Iso lang ti babae nga inayat ko. Ngamdakas la awagas ti panangipariknak iti panagayat ko kenkwana. Manong, Nagasat ka. Gaputas si kati ayayaten ni Diana, Ruben. Sana na nasakit tinakam ko as si kati pinili na. Gaputag kapsat ta. agyaman ang itipan nakawat mo, Manong Lindon. Sursurwak apag maumawan ti panagayat ko kini Diana. Nasken nga aklunak ti amin. Asaan asyak ti pagtungpalan na. Manong Lindon, Itatamo kong tinagtauda ka pamilya. Mamimpinsanan ti panagbalbaliw ko. Italaang anakariknak iti ragsak. Maragsakan aklaunay. Tadagayam kapsat ko. kastak mat Manong Lindon. Maragsakan nga dakabsat ko. Itay pa ingig igamam ti cellphone mo, honey. Adda ka di urayam nga awag. Or-urayag ti awag ni General Barbosa. Anya nga tan tinapasamak ko na. Amang ano natayan ni General Barbosa, honey. Saan amabalin amatay? Delikadon ti grupok no mapasamak dayta. Anya. Protektor ko ni General Barbosa. Adon tinaitulong na iti grupok. No saan nagapukid ko na? Saan anabaligi dagiti illegal a negosyo? Ngam awan matan ti awag na kan ka. Patsik nga awagan nagtumatlaeng, honey. Kaya't ko amamuan no anyan tinapasamak ko na. Honey, mabisinak. Kayat ko ti mangan. Oh, apay ngay bagampay la kanyak dayta, honey. Agpaisagaan na kay timakan kadagiti buyot ko. Ti kayat ko, aglang-lang ta mangan. Please. Saan nagpayamabisin, honey? Sikalatan timangan. Anya ka mo tan, honey. Gumurakan ka no dinakgiddanan amangan. Anya? Umay kan honey. Sika talaga, honey. Rakupan nagpayan. No dinakpayla ipaangag. Kawiwitan kan aging nga umanugot kay ti kayat ko. Honey, ala. Agpaisagana ka nga roden iti kanenta ka dagiti buyot ko. Talaga nagrigat ka apagkadkadan. Honey, apay anak ka nga kamadlatan. Anya tararamidem. Ururaya kasubuanak, honey. Anya? Sika talaga. Ay, naktangan kan anak nga. Hindi mo matimbaga adagos asubuan ka. Ti amo kat naawata mo ti panagnangak, honey. Ala, subuan ka nga roden, honey. Agnganga ka manen. Wan, honey. Unay ka matan, honey. Nagdakil matan tingangam. Naglawag hayam tingiwat mo. Mala, subuan ka na. Ay, kasla ka ubing abasit a masubsubuan, honey. Kayat ko pa'y, honey. Subuanak pa'y, please. Ala, subuan ka ba na? Ruben, Lindon, palamiisin tayo pa'y ti sitwasyon. Sakbay ti iraraot tayo manan. Ang kalignas, lumabalin. Saan ka na sumurot kada kami kani Manong Lindon arumaot? Wan ngagpaiso ang kalignas. Kabalan min kini Ruben ti lumaban kadagiti kabusor.
Kasanuno. Awan tirumbang apagdanagam kada kami kani Manong Lindon, ang kalignas. Agan annad kami. Uray addan sursuro yu ang makilaban. Kurang pa'y ti kabadasan yu ang makirangat. No idilig kadagiti soldado ni General Barbosa. Aniya? Nang runaken ka, Lindon. Nabiit pa'y apanawan ti panagsanay mo. Nukurang pa'y tinasursurok ang makilaban. Anya nga ro tirumbang nga ramidak, ang kalignas. Ituloy yu lata ti agsanay ken ni Ruben, Lindon. Ibagbagak da ito'y kada kayo. Tapno saan kayo ang maisagmak. Umanugot ak iti daytang imbagam, ang kalignas. Dumngag kayo ang naimbag kanyak, Ruben, Lindon. Agtalagak tula ang kada kayo. Nunan anayon na kabalan nyo ti lumaban. Magagara na kon ngagsanay manen, ang kalignas. Agsagana kayo nga roden. Narigat at training ti iparamid ko kada kayo. Honey, masikugak samutan. Anya? Masikugkan? Wan, honey. Di makalan ti tiyan ko. O, kita mo. Saan ka man nagraramahan, honey? Napsog ka na ang isa di makal ti tiyan mo. Si Kabat, di ka lang marabakan. Wan ko namlatan, nga uray saan ngagpaiso. Ay, Oh, apa yan nagsinaay ka manan? manon niya oras nga urayik ti awag ni General Barbosa. Madanagan akon. Ay, relax, honey. Di ka unay agpanunot. Nalabit nga dalaang pakakumikuman ni General Barbosa. Iso adi na kamawagan. Oh, at datim tingalukan, honey. Baro alugan ti dimteng. Ang mga nun ni General Barbosa na ita. Lakainom ka dimteng dito yung mansyon. General, kumusta ka? Sana na saya del ko, Mr. Fortesa. No sana dimteng dagiti reinforcement. Nalabi tamay sa at itan. Analami sa bangkay. Alya, Rimaot dagiti anak na di agila iti balay ko. Kat kadwa na pa nila kay Ignas. dagiti awanan bain. Lusan ka kumanagtarakan, iti anak ti agila. Saan ko mamapasamak ti kastoy? Di na kon babalawen, General. Nalpasan da ita. Numabalil ako mga imbabawi kon. Jagmed namnamain na dumteng ti panawen at agiti agkabsat tagbalin asiit ka dagiti negosyo. Agasem? Taludala nga rimaw iti balay ko. Ngem nagado tinapasag abuyot ko. Nasken nga ornosem anay bagday to'y anapasamak, General. Awan ti rumba nga pagdanagam. No siya tinagtignay amangurnos iti amin. Isolated case lang tinapasamak nga enkwentro. Nasaya at nga rod no kasta. Tilang may baga kita. Naskan ti panagsagana tayo. Patsek, arumaut tumanen dagiti awanan bain. Senyorita Diana, kasla adasaksakitan ni Manang Ansing. Itay pa nga aprusan na ti barukong na. Nadlang kumot nga rod dayta, Manang Celia. Nasaysaya at siguro no kasaritam, senyorita. Amwam no adarikrik naan na. Wen Manang, itaman pa'y anak kaulimak ni Ante Ansing. Madlaw itirupa na nga addaan anayan na. Ne, aprusan naman ang ti barukong na, senyorita. Sige, Manang Celia, mapanak iti ayan na. Ay na,
Unay kalakit ni Naya. Unay mo't na ita panagdandanag mo, Diana. Auntie, itay pa'y nga aprosam ti barukong mo. Anya ka di tinasakitkan ka. Ay, kwa. Nasakit labas si tibarokong ko. Gamawan ti rumba nga pagdanagam. Sigurado ka, Auntie Ansing? Wen, Diana. Gagangay laang da ito yung marikrik na. Gaputawan ti kaya nayat ko. Anya? Lalaki laang ti makaagas iti panagsakit ti barokong ko. Ayat, ti sapsapulen na. Sika talaga, Auntie Ansing. Adala nga ruda na rikriknaan nyo. Nga maaramid nyo pa'y laang ti mga rabat. Wen tapnusan kang agdandanag, Diana. Manang Ansing, adto'y ti danom nga inumam. Ay, agyaman na, Celia. Una yun day tapa na ginom mo iti danom, Manang Ansing. Nakaginawa akpay ngay minum iti danom. Nabang-aran tiriknak. Madanagan kami ngamin ka ni senyorita. Kanayon mo ngamin nga prusan ti barukong mo. Ulitat nga ibaga kada kayo. Ngawan ti rumba nga pagdanagan yu. Agsapsapul laang itinapudno nga ayat. Tuy barukong ko. Anya? Nangalaan nga ron talaga kay Ignas kadagiti nabibilag nga armas. Diyaga mo. Nalabit nga danang itad kadakwada. Anya? Kabisadok dagiti inaramat ng armas. Pasig ang nabibilag. Apay. Anya, tinapanunot mo. Amo ni Lindon, no sa dino tinangikabilag kadagiti nabibilag nga armas. Amangan, no iso tinangilibas kadagiti armas. Saan na basta maaramid ni Lindon dayta, Mr. Fortesa? Anya ti kayat mo asawan? Saan nakabala ni Lindon nga imatan, dagiti armas nga aglibas? Nalabit nga dakakonsabos na kadagiti buyot mo. Anya? Dayta titakwatan. Pasig dagiti modelo nga igam tinaramat daari maot ije balay ko. No adda traidor iti grupo. Amunan ti mapasabak ken kuana. Awan ti traidor ko na kami, boss. Saan kami ito traidor? Nasayaat nga rod no kasta. Bantayan nyo na imbag dagiti armas nga adda kadagiti bodega. Tamangan no adda mangilibas. Nawatan nyo! Awan kami. No adda madlaw yo asa bali titigtig na ina. Ibagayo adda us kanya. Awan, boss. Ala, ingatan nyo tagbantay kadagiti bodega. Kastamatan taglawlaw. Tapno awan ti makastrek agabuso. Di ka unay agpuyat, Manang Celia. Adala man terabiin. Ururayat ngamin ni Ignas a sumangpet, senyorita Diana. Manang, Agduan alawas asaan ang nagawid. Madanagan akon. Anya nga tanti napasamak kan kuana. sapay la ko mataawan ti dakas ang napasamak kan ni Tata Ignas. Iti sa dinuman nga ayan na ita. Sige, mapankan iti silid mo, senyorita. Agtali na udak pa. Anya di mapaspasamak ka ni Manang Ansing iti silid na. Karti nga Manang Celia, mapantay iti silid niya ang dancing. Anya ti mapaspasamak, ken ni bakit ansing. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimot direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMBBC Drama Production Center iti DZWT 540
Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.